Mayi Joyce Banda atalowa pa mpando mu 2012, anapanga zambiri zokhumudwitsa. Anagulitsa ndege, anaolesa chimanga mu nkhokwe, anagwetsa kwacha, kunali Cashgate, komanso ankatumiza chinyamata kunja kwa dziko kumene amagwira ntchito ngati akapolo. Tikukumbukira 2016 atachoka pa mpando, boma la Peter Mutharika linatumiza ndege ku Kuwait kukatenga azimayi amene amazunzika. Zonsezi zinachitika chifukwa cha Joyce Banda. Ankatumiza azimayi maiko a Kuwait komanso Oman, ankawalonjeza ntchito za nyumba komanso malipiro okwera, koma azimayi amene amati akafika kumeneko amazunzika kugwira ntchito more than 18 hours per day, komanso samalandira salary kwa miyezi yambiri. Lero 2023, ku Malawi kuli Dr Chakwera. Atalowa mboma mu 2020, wapanga zinthu zambiri zokhumudwitsa: kunama, kugwetsa kwacha, kukweza katundu komanso kuba. Waononga chuma cha dziko ndi kuwasiya chinyamata akulira ndi umphawi. Ndiye lero wayamba kugulitsa anthu ku Israeli ngati akapolo kuti azikagwira ntchito zakumunda. Koma choyambirira, tisanayambe kusangalala, tiye tione kaye ndi chifukwa chani boma la Israeli laganiza zotenga Malawi amenewo. Chimene tikudziwa, kuyambira kalekale since 1987, Israeli imakonda kutenga anthu aku Thailand, koma itayambika nkhondo, ambiri anaphedwa ndi Hamas, komanso ena more than 7000 anathawa ndi kubwerera kwawo. Kuonjezera pamenepa, panali nkhani yonena kuti anyamata aku Thailand amazunzidwa ndi Ayuda. Working condition sinali bwino. Analonjeza $1500 pa mwezi, koma amawapatsa half salary, kuwauza kuti inuyo mukapita kumeneko muzikalandira $1500, koma akafika kumenekoko amapatsidwa $750. Amawakakamiza kugwira ntchito mwankhanza 17 hours per day. Ngakhale pogona pawo panali pachabechabe, matoileti kunalibe. Akafuna kubiba, amakabiba pansi pa mtengo. Zifukwa ngati zimenezi zinapangitsa anthu ambiri kubwerera kwawo. Boma la Israeli litaona kuti anthu aku Thailand more than 7000 akupita kwawo, anasowa chochita ndipo anayamba kusakasaka matenanti amene angasamale mbewu ndi ziweto zawo. Analumikizana ndi Chakwera, Zikhale Ng'oma komanso Simplex Chithyola kunena kuti awatumizire akapolo amene azikawalipira $1500 pa mwezi. Tili pa nkhani yomweyi, tamva anthu ena pa social media akunena kuti amene anapangisa deal yonseyi kuti itheke ndi Mr Isaac Nkhata ochokera kwa Sungu, koma ndimafuna ndikutsimikizeni pano kunena kuti zimenezi ndi zabodza, ndipo aliyense amene akunena izi ndi agent wa Malawi Congress Party. Isaac Nkhata si amene wapangisa kuti achinyamata amenewa apite ku Israeli. Amene wapangisa zimenezi ndi Chakwera, Zikhale Ng'oma komanso Simplex Chithyola, amene walandira $60 million ndi kuwagulitsa achinyamata amenewa ku Israeli. Ineyo ndikamanena nkhani ndimaperekera umboni. Ndaona anthu ena pa social media agundika kutsutsa kuti yayi, Bakili Muluzi TV akunena zabodza. Sindifuna kuwatchula dzina anthu amenewa, koma mukuwadziwa bwinobwino. Amalandira ndalama ku chipani cha Malawi Congress Party. Koma lerolo ndikunena kuti umboni pa nkhani imeneyi ulipo, komanso tamva kuchokera kwa akuluakulu a Israeli akutsindika kunena kuti Chakwera ndi nduna zake ndi amene anatumiza akapolo amenewa ku Israel. You can listen to this video. I want to take the Minister of Finance. I want to take the Minister of Homeland Security. And above all of that, I want to thank the President, that he is the one that encouraged us to go and to make it happen. So our trip today, it's not only because it's a commercial activity, no. There is a lot of political activity behind that, and that's a success. Mmene ndakuuzirani kale kunena kuti salary ya anthu amenewa ndi $1500 pa mwezi. Mukayisungunula kumalawi kuno ndi 2.5 million kwacha. Ena akamva chonchi, makamaka anyamata ojiya, akumaona ngati ndi salary yambiri. Koma dziwani kuti life is very expensive in Israel. Nyumba za lendi kaya ndi misonkho pa zakudya are 50% higher compared with other developed nations. Mwachidule, salary imeneyi, 2.5 million kwacha, ndiyochepa kwambiri poyerekeza ndi high cost of living ya kumeneko. Anzathu aku Thailand anathawa ku Israeli chifukwa cha nkhanza komanso tsankho la Ayuda. Lero chifukwa choti asowa pogwira because of labor shortage, aganiza zotenga Amalawi okuda khungu kuti akasanduke akapolo. Tonse tikudziwa, ndipo izizi sizachilendo, kunena kuti Israel imatchuka ndi nkhani zosalana. Anthu akuda amasowa mtendere kumeneko, mpaka ena amapangidwa deport just because they have black skin. Ngakhale atsogoleri awo amayankhula mwamtudzu kunyoza anthu akuda. Ndikupasani chitsanzo. 2018, mkulu wa Ayuda, Chief Rabbi Yitzhak Yosef, anauza anthu kunena kuti Maafirika alibe madalitso chifukwa ndi anyani. Chingerezi chake ananena kuti black people has no blessings because they are monkeys. Akuluakulu, Queen Elizabeth, Papa, Putin kapena president wa ku America sanayankhulepo mawu ngati amenewa pa gulu. Koma 2018, Yitzhak Yosef, amene amayimira ngati papa wa Yuda, ananyoza anthu akuda pa gulu. Ananena kuti anthu akuda ndi anyani ndipo alibe madalitso. Patangotha miyezi yochepa atayankhula zimenezi, Israeli yakhala ikuthamangitsa anthu akuda. More than 20,000 anapangidwa deport by force. Pa 19 March chaka chomwe chino, Prime Minister Benjamin Netanyahu ananyozanso anthu aku Africa ponena kuti anthu akuda ndi opsa kwambiri kuposa zigawenga za ku Palestine. Mawu amenewa anayankhulidwa pa 19 March 2023, ndipo amene anayankhula ndi mtsogoleri wa Israel. Netanyahu ananena pa gulu kunena kuti munthu wina aliyense amene ali ndi khungu lakuda ndi munthu wopsa kwambiri kuposa zigawenga za ku Palestine. Palinso mkulu wina wa Yuda, Chief Rabbi Yisrael Lau, ananyoza black athlete kunena kuti ndi nyani, akuti chifukwa choti ali ndi khungu lakuda. Mwachidule, pali Ayuda ambiri amene anabwera poyera ndi kunyoza anthu akuda. Tikukumbukira mwezi wa January 2014, Muyuda wina anapha munthu wakuda popanda chifukwa chilichonse. Inuyo basi mungodzuka lero ndikupita mtawuni muja ndikukapha mwenye without any reason. Zinachitika zimenezo ku Israeli mwezi wa January 2014, pamene Muyuda wina anapita ndithu mtawuni ku Tel Aviv ndikumpeza munthu wakuda ndikumupha. Apolisi atamufunsa chifukwa chimene anachita zimenezi, iyeyo anayankha kuti amakhala okwiya kwambiri to see black people in Israel because all blacks are terrorists. Mkulu amene atamangidwa anangokhala masiku 2 ku ndende, anamutulutsa. Apolisi aku Israeli amatiuza kuti anali wamisala. Ndiye lero anthu oyera khungu ochokera ku Thailand akusiya ntchito zawo ndikumathawa ku Israeli. Aisraeli ayambanso kuyitana anthu akuda omwe aja kuti akasanduke akapolo awo. With all this hatred, Prime Minister Benjamin Netanyahu, Chief Rabbi Yitzhak Yosef, akuluakulu kwambiri amaudindo awo ku Israeli, anabwera poyera ndikunena kuti amadana ndi anthu akuda, ndipo chiyambire Israeli simalemba ntchito anthu akuda kuno ku Africa. Amakonda kutenga ku Middle East, ku Thailand ndi madera ena kumeneko, Philippines komanso ku India. Sanatengepo anthu akuda kuti azigwira ntchito ku mafamu ngakhale kukolopa. Israeli simapanga zimenezo. Dziko loyamba kutengedwa pa program imeneyi ndi Malawi. That is a good development, poti anyamata amenewa anakwera ndege, taona akusangalala kwambiri. Koma nkhawa yathu ngati Amalawi ndiyonena kuti ndi chifukwa chani aboma anapanga zinthu zimenezi mobisa? Nankhumwa atafunsa ku parliament, boma limaoneka kuti silikudziwapo kanthu. Mu tsiku lotsatira ndege inabweradi ndikutenga anthu kumapita nawo ku Israel. Thereafter boma labwera poyera ndikutulutsa chikalata kunena kuti ndi zoonadi anthu akupita ku Israel, pamene poyambirira amakana. Tinamumva Chimwendo Banda komanso Gotani Hara akunena m'parliament kunena kuti Nankhumwa akunama ndipo statement imeneyo must be withdrawn. Ananena zimenezo dziko lonse likumva, koma ndege ija yabweradi, anyamata atengedwadi ndikumapita ku Israeli ndi usiku, ndi akubwera ndikutulutsa kalata kunena kuti zoonadi anthu amene akupita ku Israeli kukapanga zaulimi. What type of secret is this? 2 Aboma akhala akulemba mayina akaidi ku maprison, amatenga okhawo amene ali ndi military experience. Ndiye timafunsa kuti kodi akaidi amenewa akuwapanga interview kuti apite nawo kuti? Izizi ndikumafunsa tsiku ndi tsiku chifukwa ndikudziwa chimene ndikulankhula. Ndaona anthu ena akutsutsa nkhani imeneyi, kutsutsa, iyayi, mukunama, sanatenga akaidi, koma ineyo ndikudziwa chimene ndikulankhula. I have inside source imene yandiuza kunena kuti Zikhale Ng'oma wakhala akulemba, akuchita interview akaidi kumawafunsa kuti kodi iwe uli ndi military experience? Munthu akangoyankha akumutenga dzina lake. Ndiye tikufunsa kuti kodi akaidi amenewa amapita nawo kuti? Kupatula anyamata amene atengedwawa, palinso akaidi amene akupita kumeneko. Ena tikamanena chonchi akumatsutsa. Okay, it's fine. Ngati mukutsutsa, inuyo tikufuna mutiuze ndi chifukwa chani aboma amapanga interview akaidi ku prison? For Christ's sake, sizingatheke boma kutenga mkaidi ku prison ndikukuonetsani poyera kuti mkaidi uyu akupita ku Israel. Never. This is mafia government. Chimene achita, akuonetsani ana sukulu aja kuti awapita kuminda kwa pali anthu ena amene akakhale magadi kumeneko, anthu ena amene akaphunzire military experience za nkhondo kumenekoko. Amenewo ndi amene amalemba mwachinsinsi, chifukwa program imeneyi ikupangidwa ndi anthu atatu: Lazarus Chakwera, Simplex Chithyola komanso Zikhale Ng'oma. I want to take the Minister of Finance. I want to take the Minister of Homeland Security. And above all of that, I want to thank the President, that he is the one that encouraged us to go and to make it happen. So our trip today, it's not only because it's a commercial activity, no. There is a lot of political activity behind that, and that's a success. Mbuyomu panali nkhani ya chimanga kwa ADMARC. Anagulitsa chimanga mobisa ndikumanama kuti chilipo, koma patsogolo pake zinaululika kuti mzake wa Chakwera, Smolet Kachere, ndi amene anagulitsa chimanga ku Tanzania. Panali nkhani ya East Bridge Bridging Foundation kugula fetereza ku butchery. Poyambirira anthu amene amakana, koma ataona kuti zavuta anavomera. Miyezi yapitayo analandira 2.5 biliyoni kwa Kagame ndikumazunza marefugee. Amatuma anyamata MCP kumapita mtawuni ndikumalanda katundu. Poyambirira amakana, koma ataona kuti zafika nkhosi, anyamata awo anaoneka pa CCTV. A Zikhale Ng'oma anabwera poyera ndikuvomereza. Ndiye pa nkhani imene ndikunena lero yokhuza maprisoner, boma kumapanga interview akaidi amene ali ndi military experience, pano pakhoza kumakana, koma kutsogoloko adzavomereza. Tamva anyamata ena MCP amene akunena poyera kunena kuti anthu ena amene apita ku Israeli akaphunzira ntchito ya usilikali, akuti akamabwera kumeneko akufuna kuzayambisa gulu lokhala ngati Malawi Young Pioneer. Mwachidule, chimene ndingakuwuzeni nchona kuti Isaac Nkhata is not responsible for this recruitment. Amene akunena izi akunama, alandira ndalama kuchokera ku MCP kuti zizioneka ngati kuti anthu amenewa akupita kumalo abwino, koma the truth is anthuwa agwidwa kapolo. I want to take the Minister of Finance. I want to take the Minister of Homeland Security. And above all of that, I want to thank the President, that he is the one that encouraged us to go and to make it happen. So our trip today, It's not only because it's a commercial activity, no. There is a lot of political activity behind that, and that's a success.